Esenler'e gideceğiz şimdi de. Esenler'de de Rize Festivali düzenlendi. Eğlencenin baş kahramanları hamsi, horon ve atmacalardı. Hamsiler dizildi, kemençeler çalındı, horonlar tepildi. Esenler Belediyesi ve Esenler Rizeliler Derneği işbirliğiyle Esenler 4 Yol Meydanı'nda 7. Hamsi ve Horon Festivali düzenlendi. Festivalde tam 5 ton hamsi dağıtıldı. Kimi tava seviyordu, kimi ise ızgara. Ya ızgarada zevke göre de hamsinin tabii ki kendine göre malzemeleri de vardır yani. Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya yani, bunun başka çaresi yok. Hamsi tava yani. Hamsi tava diyorsun. Tabii tava. Vazgeçilmezi. Vazgeçilmez abi tava. Peki Karadenizler en çok böyle tavada mı seviyor, ızgarada mı seviyor? Yani en çok tercih hangisidir? Şarkısını geçtik. Karadenizler her türlüsünü diye turşusuna varana kadar. Hamsi yiyenin kafası çalışır ha. Derler yani. Rizelilerin 12'den sonra Lazların kafası çalışmıyor. Öyle bir şey yok yani. Hamsi yiyenin var ya, öf diyorum sana. 7/24 çalışır diyorsun. Tüh, kıyamet gibi. Ben çok yediğim için tadını biliyorum da böyle. Çok güzel yani. Her